Já, gott kvöld, góðir áhorfendur og velkomin í þennan þátt svartar tungur á þessu þriðjudagskvöldi, 30. október. Hér hjá mér Tryggvi Þór Herbertsson, en Sigmundur Erni Rúnarsson ekki með okkur hér í dag því að hann í Kænugarði í kosningaeftirliti. En þannig var að það voru nokkri þingmenn sendir í kosningaeftirliti í Kænugarði, þar voru þingkosningar sem framfóru í landinu núna helgina og ég held að hann sé væntanlegu til landsins í kvöld. En Tryggvi, við ætlum að fara hérna yfir ýmis mál hér í kvöld og já, þú varst að segja mér áðan að þú er á leiðin í stóra fundarferð um kjördæmi núna. Já, geturðu sagt okkur eitthvað frá því eða? Já, nú er svona vetrastarfi, getum við sagt, að fara fullt og ég ætla mér að vera með tvær fundarherferði núna fyrir jól. Svo fyrir verður á Austurlandi, semst frá Djúpavogi og á Vopnafjörð og svo síðari á Norðurlandi frá Raufarhöfn á Siglufjörð. Þannig að ég ætla að fara á alla þéttbýlisstaði að þetta verða 11 fundi sem ég held í næstu viku og yfirskrift svona fundaferðarnar er hvernig byggjum við sem best undir framtíð Austfjörða og þar ætla ég að fjalla svona já, byggðamál og hvernig hægt að styrkja innviðina í þessum sveitarfélögum út af landi sem eigi undir högg að sækja og vonandi næsta þætti að þá fæ ég að fara aðeins yfir það sem ég ætla að segja og það er algilt raunverulega um landsbyggðina. Nú þetta verða 11 fundir og heilmikið törn, 3 fundir á dag og þannig að það verður nóg að gera hjá mér í næstu viku en það verður bara gaman. En hvernig finnst þér svona, sko, nú ég fór í svona fund að fer núna áður en þingi byrjaði um norðvestu kjördæmi. Finnst þér þetta ekki vera gríðarlega mikilvæg hluti af þingmannsstarfinu að fara svona út um land, skoða fyrirtæki, hitta fólk? Jú. Og ég mér finnst það allavega þegar maður fer svona að þá kemst maður í betri tengsli það sem er að gerast, sé hvað brennur á fólki, sér bæði jákvæða og neikvæða hlutana og mér hefur fundist þetta að skila gríðarlega góðum árangri. Sko við erum náttúrulega fulltrúar þessa fólks sem að kýsa okkur og með því að komast í náin samskipti við það, með því að heyra bara frá leik þessu og starfi, heyra hver eru vandamálin, hvað brennur á fólki og annars líkt, að það er núlega mótar það hvernig maður hagar sínu starfi inn í þinginu. Ég hef nú verið mikið líka í svona það sem er fyrir all landi, getum við sagt, í efnahagsmálum, en ég hef alltaf meiri og meiri ánægju af því að vera í kjördæminu og sinna svona hugðarefnum og það er svona merkilegur hluti sem að dettur inn í að til dæmis eins og það er eitt vandamál í kjördæminu hjá mér sem að ég veit að þú hefur haft mikinn áhuga og fyrir borgarbúan virkar það framandi og það er vargurinn, refurinn og við höfum nú talað hann áður en þetta var hlutu sem maður hafði kannski ekki spáð mikið í en sér að þetta skiptir gríðarlega miklu máli á svona svæðum þar sem mikið er landbúnað og annars slíkt og nú þetta að maður kynnist náttúrulega mikið af fólki og kynnist í allt öðru sér heldur en hérna kannski í Reykjavík á Mölinni og það er gríðarlega gefandi og svo sér maður líka mikið. Maður sér alls konar hluti sem að hafa farið fram hjá manni kannski áður og mann er bent á hluti sem að skipta máli og ég hef gríðarlega ánægja svo og alltaf meiri og meiri og eigið alltaf meiri og meiri tíma orðið í kjördæminu. Til dæmis megnið að sumrinu var ég í kjördæminu og það og verið í garðinum heima með það nú eiginlega það skemmtilega sem ég ger orði. En hvernig ég var að taka það saman hjá mér daginn að mér reiknast til ég sé búin að keira inn 190.000 km á þessu kjördæmbili og ég er svo þú hefur mjög gaman að því að fara svona út í kjördæmið
og það var það, maður heyrir það alltaf þegar maður er að fara og hitta fólk og fara í fyrirtæki og svona, það er alltaf að gera krafa til þess að í allafan að landsbyrðin að þingmennirnir komi á svæðið séu viðstættir þegar eitthvað sé að gerast og annað þengjulegt og svo þegar þetta er sett í samhengi við að já, bara á 10-12 árum 10-15 árum þá hefur þingmennum þessu Norðlandskjörða með vestra fækkað úr 16 niður í 8 og finnur þú ekki fyrir því svolítið að menn er að segja svona frá sögum að því að þingmennirnir hér áður fyrir þeir voru alltaf hér á svæðinu og annað þvíumlíkt hvernig? Já sko ég náttúrulega, ég kem úr norðaustu kjördam og þar var náttúrulega Halldór Blöndal oddviti til lengi og Halldór, náttúrulega þeir sem þekkja hann er mikill karakter og skemmtilegu náungi og það er alltaf gaman að tala við Halldór og Halldór er svolítið svona hetjan. Já. Maður upplifir sig svolítið eins og maður sé bara maður sé nú ekkit sérstaklega spennandi sko, en allt til að tala við mann en ekkit sérstaklega spennandi það hefur verið miklu skemmtilega þegar að halda Blöndal var sko. Þetta er alveg svo norðvestu kjördæmi þegar við talum að Steingrímur Hermannsson hann vissi alltaf hvað hundurinn hét og hvort að kýr númer 300 var borinn í fjósinu og svo framvegis en það er líka í því að þá eru þessi kjördæmi náttúrulega orðið miklu stærri að við sjáum til dæmis eins og Austurland var sér kjördæmil og Norðurland sér. Finnst þér það að heppnast vel? Sko, finnst þér þetta orðið of stórt svæðið eða? Já, sko, þetta er náttúrulega þegar maður ætlar sér að dekka þetta. Þú sér það að ég ætla mér núna í nóvember mánuð að halda fundi á öllum þéttbýlisstöðum í kjördæminu. Hvað eru það margir staðir? Það eru sko 23 staðir. Já, þú sér það. Og þannig að það er ansi mikið að ætla sér að dekka það og til dæmis staður eins og Akureyri það sem að búa þú veist rúmlega 18.000 manns að það er næstu því vonlaust að vera í miklu sambandi við fólk þar að það er svona hópar sem maður er í sambandi við en að vera í nánu samband og þekki allar með nafni og þekki hundana þeirra og svona þá þarf það að vera Halldór Blöndal eða Steingrímur Hermannsson til þess að já, þannig að ég oft þegar að við Halldór erum nú góði vinir og þegar hann er að segja mig frá því, hvernig hann hafði þetta í kjördæminu að þá öfunda maður hann ofta að hvað gat verið mikið nánd núna þarf maður að kannski að sofa gistihúsi og annars slíkt en þessum köllum hefði aldrei dott að það hefði verið bara móðgunum í kjósendur að fara á gistihemil eða borða á veitingahúsið eitthvað leys þeir bara sváðu heima hjá kjósendunum og borðuðu heima hjá þeim og bara deildu með þeim kjörum og þetta er eitthvað sem ég held að megi sakna. Þetta er eins og Páll Pétursson sagði við mig þegar að ég kom í kaffi til hans í sumar á Höllustaði. Ja. Þá sagði hann að já, það væri ekki góður árangur nema maður næði að heimsækja svona 15-20 bæi á dag. Því hefði hann alltaf náð. Já, og kaffi og meði á hverjum bæ. Stað. En svo við snúum okkur aðeins öðru, nú var að koma út þessi McKinsey-skýrsla. Það er nú margt merkilegt sem kemur fram í henni. Þú hefur sterkar skoðanir á því, eða ekki? Jú, það er sem sagt það sem að þessi skýrsla gerir að hún ber saman svona framleiðni, að það er að segja hversu miklum árangur við erum að ná eftir svona ýmsum atvinnugreinum og þar kemur í ljós að við miðum okkur við Norðurlöndin og þá erum við að standa okkur mjög vel í fiskveiðum og vinnslu. Við erum að standa okkur mjög vel í orkumálunum. En þegar það kemur að öðrum þáttum, opinberi þjónustu og svona því sem er lokað inn í hagkerfinu í íslenskorku sem er ekki í þessari alþjóðlegu samkeppni, að þá erum við að standa okkur illa með Norðurlöndin og við vinnum mun meira heldur en aðra þjóðir og þeim reknast til að ef við myndum vinna jafn mikið og það er unnið að meðaltala á Norðurlöndunum að þá væri ríkidæmi okkar svipað og er á Grikklandi. Og það er svolítið merkilegt og sem að segja okkur það að við þurfum að hífa vel upp um okkur buxna. Þetta er eins og það er allt og margir að starfa í bankageranum, landbúnaður, það væri sem er þín greina, þar væri hægt að ná miklu meiri árangri
og bæta lífskjör og annars slíkt og þeim reknast til að ef að er þið tekið svona það umfram vinnu all sem að er í óhagkvæmum starfskrefnum og þeim þær eru hagkvæmari að þá reknast þeim til að mér minnir að hafa verið 17.000 manns sem að hægt væri að færa yfir í aðrar atvinnugreinar á þess að minnka framleiðsluna. Þannig að við hefum gríða mikið verk fyrir höndum og auðvitað er náttúrulega sérstaði hérna á Íslandi í mörgum greinum en þetta telst enn til og þeir eru með svona tillögur að við hefum að leggja mun meiri áherslu á þennan alþjóðlega gera, við hefum að leggja mun meiri áherslu á að mennta fólk betur og sérstaklega í þessum tæknigreinum og að við höfum að fara betur með fjármagnið að til dæmis eins og í verslunarstarfsemi að þá er verið að nota margfalt meira verslunarhúsnaði og starfsmenn heldur en í öðrum löndum sem útskýrir hlut af vöruverðinu. En ef við stöldrum aðeins við eins og til dæmis að þú komst inn á bankakerfið, þetta stóra bankakerfi sem er á Íslandi, ég held að sé hvergi sem að sé jafnstórt bankakerfi svo Íslandi. Já. Maður hefði haldið svona með hruninu og með hruni þessa fjármálakerfis og hlutabréfa heims eða svona þetta dró úr því, þá maður haldið að bankakerfi myndi dragast meira saman. Já, akkur er það? Er þetta eitthvað í stefnu stjórnvalda sem eru að valda því að það dregst ekki saman? Er það vegna þess að það er svona mikil vinna í þessum sértæku úrræðum í skuldavandan og ekki var færði í almenna leiðréttingar? Akkur er okkur ekki að takast að minnka bankakerfið? Já, við verðum nú að hleypa auglýsingu núna. Já. Ég ætla að byrja eftir hlý á því að svara þessari spurning. Förum við þá, eftir hlý. Gæðaframleiðsla myndar grunnað ótrúlega fjölbreyttum sælgerarréttum sem kýtla bragðlauka forhertustu matvendunga. Hefurðu prufað kjúklingaborgara, barbekjúkjúkling, karrikjúkling, hvað með appelsínugljáðan, hátíðarkjúkling, kjúklingaskinku, brattvúst kjúklingapilsur með fransku sinnebi og títuberasultu. Holta er ekki bara holt og fest, heldur gómsætt og freistandi. Holta.is Antíksalan, úrvals antíkhúsgögn, postulíns matar og kaffistæl, silfurmunir, dúkar og gjafavörur í úrvali. Antík fyrir vandláta. Antíksalan, Skúlatúni 6. BG ræstir á hverjum degi fjöldan allana fyrirtækjum, stórum sem smáum. Láttu fagmenn sjá þreifin í þínu fyrirtæki. Það er hagkvæmar en við grunar. BG, við tryggjum mér hreinni framtíð. Ég elska Poppitas Zero. Engin fita. Sama góða bragðið, 100% maís. Sagt er að það taki aðeins 3 sekúndur að verða ástfanginn. Volkswagen, das Auto. Þjóðlegt í Bónus, íslensk kjötsúpa. Þú færð lambakjötið og íslenska grænmetið í kjötsúpuna í Bónus á góðu verði. Bónus ekkert bruður. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Komið sælattur, Ásmundur Einar Daðason hér, ásamt Tryggva Þór Herbertssyni, Sigmundur Erni Rúnarsson er ekki með okkur hér í kvöld. Við vorum að ræða hér áðan McKinsey-skýrslu sem var að koma nýlega út og vorum svona komnir yfir í umræðunum bankakerfið, fjármálakerfið, hvað stærðin á því, stærðin á verslunar og þjónustugeiranum og ég var svona beina því til Tryggva af hverju bankakerfið er svona stórt eftir hrun, af hverju hefur okkur ekki tekist að minnka bankakerfið. Hvað, er þetta bara lögmál á Íslandi að það er ekki hægt að minnka bankakerfið, þessi risastóru bankar, þeir virðast ekki taka á sig neina hagræðingu annað því, líkt og heimili og fyrirtæki hafa þurft að taka á sig núna eftir hrunið. Nei, það er sko
það er kannski eðlilegt að þetta taki svolítið tíma að það sé hagrætt í bankakerfinu því að nákvæmlega eins og bendir á að þá er náttúrulega mikið af svona úrvinnslu málum í gangi eftir hrunið en nú er liðin 4 ár frá hruninu og það á að vera meira og minna búið en þetta er eitthvað eftir en það eru hlutir eins og til dæmis ef við skoðum bara útibúa mann fjöldi útibúa að þá er hann margfaldur á við það sem í öðrum löndum og Norðurlöndunum og þá segir menni að Ísland svo strjálbilt og annars slíkt að það þarf fleiri útibú en þá getum við bara skoða Noreg þar er mun færri útibúan á Íslandi en það er ekki aðal hérna. En svo er skrítið eins og með Landsbanka sem að þegar hann fer að skera niður í útibú þá er þeim ekki tvækkað á höfuðborgarsvæðinu það er bara lokað í litlu byggðakjörnunum á landsbyggðinu. Og mörgum finnst þá ekki skynsalega hátta á meðal annars mér, til dæmis eins og svo rassía sem þeir tóku núna var það ekki senasta voru þegar þeir lokuðu nær fyrir var að laust útibúum á hvað var ekki ellu útibúið eitthvað leis. En það eru náttúrulega ekki stóru stærðirnar. Stóru stærðirnar eru náttúrulega að það er virðist vera mikil óhagan í bankakerfinu og þeir virðast vera rægir við að hagræði því. Kannski er það stafar að meðal annars af því að það er atvinnuleysi og bankastarfsmenn sem missir vinnuna að þeir séu hræddir að hann fari bara inn á atvinnuleysisbætur sko. Það gæti verið en það er algjörlega ljóst að þetta er mjög mikilvægt að laga og ástæðan fyrir það er mikilvægt að laga þetta er að kostnaðurinn sem er að hafa allt og stórt og óhagkvæmt bankakerfi að það eru við sem lántakendur sem borgum hana að það er einfaldlega að þá verða vextirnir sem við þurfum að borga hærri og innlánsvextirnir það er að segja sem við fáum að spara sjóðsbókin okkar lægri. En svo koma þessar bankastofnanir og skila svoleiðis 20 miljardar hagnaði þrátt fyrir þessa gríðarlegu stærð á bankakerfinu. Já, já. Þá eru bankarnir núna þeir hafa aldrei skilað þess miklum hagnaði svo núna eftir hrun. Nei, það er að segja að sko uppsafnaður hagnaði núna í Íslandsbanka og hérna Arion banka að sem að kröfuhafarnir eiga rétt á er einhverju 70 miljardar og það er þá 70 miljardar sem munu streyma úr landi þegar að þeir komast þarna hjá gjaldeyrishöftum. En stafar þetta ekki meðal annars þessi hagnaðar þeirra núna að því? Stafar þetta ekki meðal annars að þú ert nú einn þeirra sem hefur svona tekið undir með okkur framsóknarmönnum að það hefur verið skynsælt að fara í almenna leiðréttingu sínum tíma? Já, já. Og þessi gríðarlega hagnaðar núna, stafar þetta ekki bara af því að lánasöfnin sem að Steingrímur J. var að semja að færa yfir í nýju bankana, að þeir fengu, þetta var bara flutt á gjafvirði yfir og það var svigrúm til almennar leiðrétting á lánum en það var ekki nýtt. Það er óhjákvæmilegt að maður dragi þá ályktun að þessi hagnaður sem að stafa mikið af endurmati á lánasöfnum og annars líkt að þrátt fyrir þessa gríðalegu sko afskriftir sem hafa orðið sem er eitthvað í kringu 200 miljardar eða ekki afskriftir heldur leiðréttingar að það var þessa gengisleiðréttingar og út af þessum gengisdómum og annars líkt að voru í kringu 200 miljardar að þrátt fyrir það hefur virði safnana reynst vera meira heldur menn reiknuðu með upphafi og þar að leiðandi nákvæmlega stíður það við málflutning minn og eitthvað framsóna manna að þarna eftir hrunið að þá hefðu átt að færa meira af þessum afskriftum yfir til almennra íbúðareigenda og ég er enn þeirra skoðun og það hefði verið mjög mikil mistök að það hefði ekki verið gert en eftir að Steingrímur færði kröfu honum lánasöfnun þá var það vist ekki hægt. En annað sem að maður hefur heyrt tölur fjallað sem að brennur mjög á fólki núna heimilum og fyrirtækjum það er verðtryggingin. Já. Og við erum að horfa upp á það að þetta eru fleiri 100 miljardar sem lánin hafa hækkað hjá almenningi í landinu út af verðtryggingunni. Nú er það svo að bæði Framsóknarflokkurinn og Sjálfstæðisflokkurinn ályktuðu þetta á síðasta landsfundi. Ég held að VG og Samfylking séu með sambærilega stefnum að það eigi að draga úr vægi verðtryggingarnar afnemanna. Hvernig sér þú þetta fyrir svona sem kannski hagfræðingur og reynslumaður í þessu? Sko, Ísland, hvernig gerum við þetta? Já, sko, Ísland er í miklu óefni að því letinu til að það er allt samofið inn í þessa verðtryggingu.
ef að hérna ef að verðtrygging er afnumin bara með pennastriki að þá kemur hérna kemur það niður á lífeyrissjóðum mikið og annað slíkt og það myndi setja mikinn halla á lífeyrissjóðakerfi það svona held ég að við verum að leita frum orsakarnar og frum orsökin svo að lífeyris eða skuldbindingar lífeyrissjóðana það að segja uppsafna það sem þau þurfa að borga í lífeyri í framtíðinni er verðtryggt samkvæmt lögum. Já. Og með 5,5% ávöxt. Já, og þar að leiðandi reynaðir til þess að minnka áhættuna hjá sér að hafa sem mest af eignunum hjá sér verðtryggt. Og þau kaupa verðtryggða pappír af íbúðalánasjóðu sem að fjármagnar íbúðalánin. Mm-hmm. Þannig ég held að sko fyrsta skrefið í að minnka verðtrygging á Íslandi sé að afnema verðtryggingu á réttirnum. En þá koma upp vandamál og vandamál það að þegar að koma mikil verðbólgu skot og annars slíkt þá bitnar það á lífeyrisþegum einhverju leiti. En eins og staðan núna þá er það þannig að verðbólgu skotin bitna ekki á lífeyrisþegum hvað var þar tekjurnar. Heldur leiðir það alltaf yfir í húsnæðiseigendur þannig að húsnæðiseigendurnir er að borga fyrir öryggi eftirlauna þeirra. Þetta eru átök kynslóðana, þetta eru átök þeirra sem er að kaupa sér húsnæði og síðan þeirra sem eru búnir að vera að borga af sín og ætla að fara að nýta sér þetta. Hárrétt. Og þessi sko kynslóðasáttmáli sem við getum kallað að hann er fyrsta lagi ekki upp á borðinu og menn er ekki meðvitaður almennlega mann og í öðru lagi að þá eru menn ekki sammálum mann þannig að ég held að þetta verði allt saman að endur sko og þetta er að fyrsta sem við þurfum að gera í því að íta þessum ósóma sem að verðtrygging á húsnæðislánum og neytendalánum er út af borðum. En hvernig sérðu þér fyrir að við getum gert það? Nú tala menn þetta, þessi skýrslum lífeyrissjóðan að koma út fyrir í vetur, það sem var fjallað stöðu lífeyrissjóðan og var mikið til umræði fjölmiðlu. Verðtryggingin heldur áfram að malla, lánin heldur áfram að hækka. Hvernig getum við farið inn í þessa umræðu? Þetta er orðin svo samofið allstæðarinn, með þess að tala með Alþýðusamband Íslands sem ætti nú að geta svona hag, sko, hins vinnandi manns. Já. Að þar sé þetta farið að snúast meir og minna um stöðu í lífeyrissjóðum og þess vegna sé þeir fylgjandi verðtrygging og annars sko, hvernig eigum við að ráða stað hvernig getum við gert þetta? Já, sko, ég held að fyrsta skrefið er að afnema þetta verðtrygging og lífeyrissjóðréttinda. Þá geta lífeyrissjóðinni farið að fjármagna húsnæðislána kerfi með ótryggðum lánum. En þegar að menn er að tala það er að skera af þennan verðbólgu kú og svona sem hefur verið, að þá verða menn að gera sér grein fyrir að það er eitthvað sem borgar. Og það er annarkvort ríkið sem borgar það eða lífeyrissjóðinir. Þannig að það er annarkvort í því að við hækkum skattana eða þá að við fáum lægri lífeyri í framtíðinni. Þannig að þetta er einlega ómögulega stað. Það er ómögulega stað að ætla sér að velta þessi yfir á lífeyrissjóðuna eða yfir á ríkið. Og ríkið er náttúrulega í mjög slæmu ástandi og held að með sem svo íbúðalánasjóður að nú er viðbúið að það þarf að setja 20 milljarða inn í íbúðalánasjóðu vegna þess að hann er de facto á hausnum. En svo náttúrulega hinleiðin að það er rosa dýrt hver ungur einstaklingur sem við missum úr landi. Eins og við erum að horfa upp, voru 1000 Íslendinga farnir. Það að mennta hvern Íslandin kostar 20 milljóna. Og það kostar líka peninga. Þetta er sko, það er svona, þegar maður er að skoða þetta, að það verður að skoða þetta í þessu stóra samhengi. Og það eru margir hluti sem þarf að gera og það þarf að byrja að rekja þetta upp á réttum stað. Þannig að við fáum ekki einhverjar ófyrirséðar afleiðingar en aftur á móti að þetta er náttúrulega og afsakað orðalega djöfulegt að hvernig þessi verðtrygging er að fara með húsnæðiseigendur. En svona svo við förum öðru, hvernig líst þér svona á stöðunni í pólitíkinni? Já, mér líst bara svona þokkalega, ég er að fara í prófkjör og ætla mér í slag og
ætla mér að keppa oddvita sæti í norðaustu kjördæmi við Kristján Þóri Júlíusson og, og hérna það verður spennandi að sjá svona hvernig það gengur hjá okkur Kristjáni en það er bara eins og hressilegu sjómann maður tekur bara hressilegan sjómann og svo dansa menn á eftir já og svo takast menn í hendur á eftir það er þannig sem þetta gengur fyrir sig já enda á það að ganga þannig fyrir sig en fólk á að hafa val og fólk býður val og þessu neyga stjórnmálum en að hafa þroska til þess að bjóða upp á val. En hvernig líst þér á ríkistjórnuna? Nú var Jóhanna, heldur að Jóhanna verði forsætisráðherra alveg fram að kosningum? Eða heldur hún dragi sig í hlýja áður? Ég er svo löngu hættur að skilja þetta fólk ekki. Ég treysti mér enga veginn til að spá það en mér líst náttúrulega enga veginn á þess að ríkistjórn. Þessi ríkistjórn er búin að svona halda þjóðinni í doða. Nú var að koma til dæmis nýjar tölur svartsýni eða bjartsýni Íslendinga og svartsýni eru aukast núna. Í fyrsta skipti þó nokkuð tíma þannig að það var sem ég held að svona þegar sólin sest að þá sest bjartsýnin með. Maður heyrir það núna þegar maður fer og hittir verktaka og iðnaðarmenn og það var nú einn hjá mér í kaffi í gærkvöldi. Já. Lítill verktaki út á landi og hann segir það er ekkert framöndan. Það er ekkert að gerast og fjárlögin núna þau raunin er ekki að bjóða upp á neinar svona framkvæmdir eða neitt slíkt það er allt dofið sko. Þannig verður það þá til að við tökum við og eru það ekki bara góð lokaorð? Við skulum hafa þetta lokaorðina sinni í næstu viku munum við verða hér saman ég og Tryggvi Þór og Sigmundur Ernir verður þó komin heim frá Kænugarði. Já, verður komin frá Kænugarði. Við skulum vona að verður komin þangað, hann hafi staðið sig í kosningar eftir litinu. En við þökkum fyrir kvöld og við sjáumst á viku liðinni.